bethunani, is this how Nyamazela is? Is this how Bekezela is? So siyabona uMakhomalo on a conversation with Mseleko. But sana yo lo tata azange ndayibona indoda elikha i-accountability like utata Mseleko. So ufuna undixelela ubana le nto uba uMakhomalo waye wamitha kwafuneka asikwe i-fallopian tube because of i-ectopic pregnancy yakhe. Ufuna undixelela ukuthi akayirecognize. So expect uba uMakhomalo akhonseve njani. Like this is so sad to watch. And ndilose respect for Tata Mseleko. Hayibo, what is going on there? So siyabona akanaxesha laloo nto, akanaxesha lala sifilingizisana no. Utoxic lo mfana guys, and akanaxesha la feelings zamntu, akabakhathalanga abafazi bakhe. Andikho sure noba uyabathanda, ingathi ubathathele just uzozalela le nto singayaziyo caba uGoldflow wayithethayo ngabantwana bayi-20. No, it's like you're giving back because you have to go through anesthesia and yo bethunani yo uyandiphambanisa lo tata, uyandiphambanisa. Because kaloku sana xa ufumana the ectopic pregnancy iba ngathi uzobeleka, iba ngathi uyabeleka. Indlela olunywa ngayo ulunywa ingathi ngumntu ozawuzala ngoku. So uthini? Because uMakhomalo experience that as much as bangazale yena into ndifuna umngqubekisa edongeni ndithetha ngenqindi. Lo ntombazana uyoyika uthatha ikomityi imgalele ngamanzi lo mfana akavuke because uyazilalisa. Hayibo, and laa meeting yabo noMangwabe ndiyithandile Mangwabe ayithethayo uba lo mfana obhizi kugijimela abantwana esitratweni indlu yaphi. Kanti uhlala phi utata Mseleko xa ngahlala eMzumbe? Umamkhulu akho mntu ndidike ingathi ngumacede kulaa family. Bandize kuzawuhlala kuthethwa kubonwe ngubani ongafuni. Hayibo le mentality yaphaya bethunani kwaMseleko kuyongafunwa noba abantu kwenzelwa abantu sana abantu bazawustruglisha. Le nto abantu uba if abantu bebecinga ngafana uba sizawuhlala, if abantu becifana sizohamba, uphelile mosika, uphelile. Ayikho laa nto. Isystem ndanditshina ndithi ayikho, akekho umfazi othandayo oshiyeka indoda. Oomamkhulu sebelila, can't wait for i-retreat so that ndizobona uba yintoni emlilisayo umamkhulu kaloku amabrigadier, ama-bricks. Akwazi ukhala kaloku yena because yonke into ifine, akanazi-feelings zakhe, ii-feelings zimile zi-on pause. Abantu abanee-feelings ngabo abantwana babantu bathathu, yena akanazi-feelings. Tata Mseleko ungumyeni osileyo guys. Make sidibane kwi-comment section ke siveni zana share i-clip up. Andiyazi noba uYouTube akazondistrayikha na because ingathi inde, but ke nimamele nizivele. Ndiyayithanda indlela uMakhomalo azimela ngayo, atsho uba uyabona ke sana Mseleko ingase kuyiwa khona nto angazuyenza kuba ipopayi yakhe qala mayeso namakhumza inkinga kodwa akafuni ngiyikhulume. In fact uyayiphika athi angikushongo lokho.